El reconocido actor de cine Ashton Kutcher testificó frente al Comité de Relaciones Exteriores del Senado sobre la despiadada trata de personas y la esclavitud moderna, video que ha dado de qué hablar gracias a la reciente película de Eduardo Verástegui, Sound of Freedom. Y aunque para los de la izquierda que viven perdidos en su mundo de fantasías, en el que entienden que hay cosas más importantes que la protección de los pequeños y despiadadamente usan su soberbia para tachar de teoría conspirativa la realidad que arropa a nuestro mundo y muestra su atroz desnudez,